Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ пултарулӑх конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫак темӑпа ӑсталанӑ юрӑ тата видео авторӗсене чысларӗҫ. Тупӑшӑва пурӗ пилӗкҫӗре яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Уяв Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче иртрӗ. 80 ҫул каялла юпа уйӑхӗнче нимӗҫ фашисчӗсем Мускав патне ҫывхарсан регионсенче хӳтӗлев чиккине тума йышӑннӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те йывӑр ӗҫе кӳлӗннӗ ун чухне. Ҫур ҫулта тумаллине тӑват уйӑхра вӗҫленӗ. Хӗрарӑмсемпе ачасем тата ватӑсем хура кӗркуннерен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗ вӗҫӗччен иртен пуҫласа каҫчен шӑн ҫӗре алтнӑ. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалласа конкурс ирттересси пирки пӗлтернӗ. Унта профессионал юрӑҫсем те, хӑй тӗллӗн вӗреннисем те хутшӑннӑ. Тӳресем ҫӗр ытла юрра хак панӑ. Суйласа илнӗ чи лайӑх ҫичӗ юрӑран ятарлӑ альбом кӑларӗҫ, вӗсене шӑрантаракансем Культура министерствин Тав хутне тивӗҫрӗҫ. Чӑваш халӑх артисчӗ Августа Уляндина ертсе пыракан Ярды ушкӑн конкурса Сурский сухопляс юрӑпа хутшӑннӑ. Сурские красавицы! Кто же знал, что строить нам оборонительный рубеж? Ялти ӑста купӑсҫӑсем вӑрҫа тухса кайсан тылри хӗрарӑмсем хурлӑхлӑ юрӑсем музыка инструменчӗсӗрех шӑрантарнӑ. Ҫакна кӑтартса пачӗҫ артистсем сцена ҫинче. Тута купӑс тесе каланӑ вӗт-ха ӗнтӗ. Ҫав сухапляс вӑл тута купӑсне пӗлтерет. Вара ҫавӑнпа та ҫак конкурса хутшӑнас тесе эпир хӗрсемпе сӑвине ҫыраканӗ пулчӗ Елена Мещерина. Питӗ ӑста, мӗнле калас та ӗнтӗ, сӑмах ҫырма пӗлет. Ҫи-пуҫне ятарласа хатӗрлемен. Ҫак ҫи-пуҫ пирки хӗрсемпе калаҫрӑмӑр та ӑҫтан тупмалла-ши е театрсене кайса аренда илмелле-ши тесе шутларӑмӑр та. Пирӗн никам патне те каймалла пулмарӗ. Хамӑн яла кайрӑм та, хамӑн сундука асаннене уҫрӑм та, ак ҫак ҫи-пуҫ пирӗн кӗпе-йӗмӗ, халачӗ, сӑхманӗ, тутӑрӗ веҫ хамӑрӑн. Никамран та ним те ыйтмалла пулмарӗ. Валентина Двойнова чӑвашла шӑрантаракан Тинкерет хуркайӑк ҫулӗ ятлӑ юрӑ та тӳресен кӑмӑлне кайнӑ. Унта вӑл вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи хӗрарӑмсен йывӑр шӑпи пирки юрлать. Сӑввин авторӗ, чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер. Арҫынсем фронтра патваррӑн хӳтӗлеҫҫӗ Мускава. Уйӗнче пин-пин хӗрарӑм ҫӗнтерӳ чикки чавать. Сурский рубежсем темипе мана юрӑ сӑвӑ ҫырма ыйтрӑм. Вӑл пӗр-ик эрне хушшинче мана сӑввине хатӗрлесе пачӗ. Вӑйлӑ сӑвӑ пулчӗ. Вара ман пӗр уйӑх хушшинче тӑрӑшнипе кӗвви ӑнӑҫлӑ ҫуралчӗ. Аранжировать турӑмӑр Андрей Порфирьев патӗнче. Манӑн кукамай ӗнтӗ мӗке Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт Маюк аппа Казанский рубежсене окопсем чавма ҫӳренӗ. Ман упӑшкан асаннӗшӗ тоже ҫӳренӗ Леонтьева Раиса. Вот ҫавсене аса илсе ман шухӑш-кӑмӑл ҫуралчӗ. Мӗншӗн ҫырас мар-ха тесе. Конкурса ҫавӑн пекех видеороликсем йышӑннӑ. Тӳресем 25 ӗҫрен саккӑрӑшне суйласа илнӗ. Етӗрне районӗнчи Мӑн Явӑшра пурӑнакан Людмила Виноградовӑпа Шупашкарти Евгений Семенов икӗ сыпӑкри йӑмӑкӗпе пиччӗшӗ. Видеора шкул ачисем мӑн асламӑшӗ Матрена Сергеева пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Сценари ҫырма вӗсене Людмилӑн амӑшӗ Светлана Виноградова пулӑшнӑ. Матрена Ивановна 80 ҫул каялла Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Шулю ялӗ ҫывӑхӗнче окоп чавнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Унӑн мӑшӑрӗ вӑл вӑхӑтра фронтра пулнӑ. Пирӗншӗн вӑл чӑн-чӑн паттӑр тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫак ӗҫсем вӑхӑтӗнче ача кӗтнӗ. Виҫҫӗмӗш уйӑхра пулнӑ. Анчах та вӑл ытти ҫынсемпе пӗрле январь вӗҫӗчченех ӗҫленӗ. Ҫавна шута илсе, ну, паттӑрсен ячӗсене пӗлмелле тесе эпир ҫавӑн пирки каласа кӑтартас терӗмӗр. Пӳрчӗ вӑл пирӗн ҫав пӳртрен асатте те, асанне те вӑрҫӑ хӑнче пурӑннӑ. Ҫав пӳрт халь те ларать пирӗн ялта. Асаттепе асаннесем ҫинчен пӗлмелле тесе шутлатӑп, ҫавӑнпа та хамӑр мӗн пӗлнине ҫамрӑксене каласа паратпӑр. Вӗсем те малалла хӑйсен ачисене каласа паччӑр. Видео сакӑр минут ытла пырать. Ӑна ӳкернӗ чухне вӗсем ялти ытти ҫынна та явӑҫтарнӑ. Вӑранӑр! Вӑранӑр! Вӑрҫӑ тухнӑ! Пурин те ял клубне пухӑнмалла! Людмила Виноградовӑпа Евгений Семенов хатӗрленӗ ӗҫе тӳресем иккӗмӗш вырӑн пама йышӑннӑ. Пӗрремӗшне Улатӑрти технологи колледжӗнче вӗренекенсем тивӗҫнӗ. Видеоролике тӑхӑр ҫамрӑк хутшӑннӑ. Ӑна вӗсем хӗлле 30 градус сивӗре ӳкернӗ. Питӗ ӗнентерӳллӗ ӗҫ пулса тухнӑ. Студентсем унта хӳтӗлев чиккине тӑвакансен нушаллӑ пурнӑҫне кӑтартма пултарнӑ. Хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева конкурса хутшӑнакансене тав турӗ. Пирӗн историри чӑнлӑха упрамалла, ку пирӗн тивӗҫ, терӗ вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.